Киноконцертон зал Чермены уагъд ӕрцыд политикон парти Иугонд Ирыстоны ӕвзӕрстыты агъоммӕйы съезд. Мандатон къамисы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ съезды хайад райстой 244 делегаты. Съезды дзырд цыд парламенты ӕстӕм ӕрсидты ӕвзӕрстытӕм иумиаг ӕмӕ иумандатон зылдтӕй политикон партийӕ кандидаттӕ раразмӕ кӕныныл. Сусӕг хъӕлӕсыппӕрсты хӕдразмӕ партийы сӕрдар Бибылты Ацӕмӕзы Гассу загъта ӕмбырды хайадисджытӕн. Искренне благодарен каждому, кто пришел сегодня сюда, и тех, кто поддерживает наши идеи. Я убежден, что здесь собрались неравнодушные к судьбе Южной Осетии люди. Те, кто каждый день, вне зависимости от власти, времени года, погоды на улице, помогает простым людям, вносит огромный вклад в созидательные процессы нашей страны и делает все, чтобы наши дети завтра жили в прекрасном будущем. Уый фӕстӕ фӕбӕрӕг иумиаг ӕмӕ иумандатон зылдтӕй кандидатты номхыгъд. Иумиаг номхыгъды ис 11 кандидаты, иумандатон ӕвзарӕн зылдтӕм та парти раразмӕ кодта 12 адӕймаджы. Хъӕлӕс скӕныны хатдзӕгтӕ банымайын ӕмӕ сӕ фехъусын кӕныны фӕстӕ ӕвзӕрст ӕрцыдысты политикон партийы минӕвӕрттӕ, уыдон скъуыддзаг кӕндзысты парламентон ӕвзӕрстытимӕ баст ӕппӕт фарстытӕ. Парламентон ӕвзӕрстытӕ уагъд цӕудзысты фарастӕм июны. Гобозтагондӕ Чехойты Альдина сӕрмагондӕй къуырийыл афӕлгӕстӕн.